Palag na, ito na oh. Putik, huli ka. Nahuli ka ngayon. Bye-bye, advance. Isa pa. Huli ka ngayon. Mengki to. Kaya, napanood ko sa YouTube to eh. Nanyong larawa. Tara, tara. Tara. Ito. Saan ka pupunta? Dito na si Mengking. Malaking pusa. Tara, uy, responde. Second skill niya. Shoutout, deserve. Ito, sasalubong oh. Huli ka, Jugong. Tara, ito. Putik kang malala ka. Tara. Tara, gumugusto. Tara. Tara. Tara, advance lang. Ay, putik dito mama yung cannonball. Sige. Sige, habol lang. Ito na oh. Boom. Oh, ito. Ito, humarap masyado oh. Oh, tara, tara. Tara. Tara, uy, habol. Habol. G na yan, G na yan. Tara, G na yan. G, ito na lang oh. Ito, malambot oh. Sige, yung naka-silent tantuary ako. Ako na tumatangki sa inyo, pre. Sige, palagyan. Oh, sige, zone muna. Zone muna. Naka-side, ano na ako. Kakanta na to. Pre, tingin ha. Ito, ito na oh. Ito na oh. Ito, boom. Putik yan sa pasok 3. Sige, rat-ratin nyo. Sige, zone na nyo lang yan. Angkate. Angkate. Tara. Ito, makulit ka. Sige, kanain nyo yan. O, tara. Sunod sa akin, mid tayo ngayon. Makulit yan eh.